Светлана Бахитова, билдәһеҙ һалдат ҡәбере. Яланғас тау битләүендә билдәһеҙ ҡәбер. Килеп йөрөүсе күренмәй, яңғыҙ ул хәҙер. Яңғыр тамсылары уға моңһоу көй көйләй. Тел биттәһе ел, туҡтамай серҙәрен һөйләй. Айлы төндә күҙ ҡыҫҡылай, етегән йондоҙ. Бына шулай бик күп йылдар үтә, иҫәпһеҙ, һанһыҙ, ҡыйыу йөрәкле бер һалдат ерләнгән бында. Ул тыуған ил ҡуйынында, ҡылысы ҡында. Мәңге ул ятып ҡалды, яу яланында. Нәсип булманы ҡайтырға тыуған яғына. Ҡара ҡашлы һылыу ине уның һөйгәне. Егеттең һәләк булғанын ул ҡыҙ белмәне. Хәҙер инде салланғандыр уның сәстәре, ә йөрәгендә өмөтө уның һаман тере. Ярты быуаттан ашы ул һөйгәнен көтә. Ә ваҡыт алға ашыла, күп йылдар үтә. Ағарһа ла сикә сәсе, йәш әле йөрәк. Һис тә онотолмай көн, тәүге мөхәббәт. Һөйгәнне көткәнен һалдат белмәй, һис тоймай. Ер әсәнең ҡуйынында ул тыныс йоҡлай. Насип булманы тормошта атларға йәнәш, ә ҡара ҡаш инде сал сәсле, ә ул мәңге йәш.